Balikan ko pala yung sinira kong bubo kahapon guys. Baka sumulod yung alimango. Siguro ang laki na yun guys. Doon sa unahan guys oh. Ginisi-gisi yung bubo ko guys. Doon banda guys. Dito guys, malalaki talagang alimango guys kasi malaking bakawan guys oh. Tingnan yung bakawan guys oh. Puro yan bakawan guys. Oh, dito na pala tayo guys. Sana may laman guys. Ito guys. May kuha na pala akong isa guys oh. Ito guys. Bakla. Bakla na limango. Grabe ang taba oh. Yelo na yung kuan niya guys. Tijan. Nandito pala guys yung sinabi ko guys na sinira. Yun guys oh. Patay. Sana mayroon guys kasi green na green yung kulay ng bubo guys. Ibig sabihin pag hinlo yung bubo may laman talaga. Bumalik talaga guys oh. Patay. Tingnan niyo yung pananan guys. Medyo bumaliskad guys. Bumaliskad yung pananan niya. Ibig sabihin may laman to. Pati mayroon nga oh. Mayroon. Aray. Sabi guys, medyo samaw lang guys. Mayroon guys. Wow! Grabe laki. Grabe guys. Alimango.